Fish on. Fish on, fish on, fish on. Fish on, fish on. Fish on guys. Ayan na, fish on. Ayan na. Ano kaya to? Fish on. Ayun na laki. Lapo-lapo ulit. Ala. Ari, ito yung pinsan na nahuli nating lapo na nakaraan, oh. Di ba? Oh. Putik, bato lapo. Fish on, oh, di ba? Wala, depende to. Ay, buti yung swerte, oh. Swerte yung fish on si tropa, oh. Fish on din, oh. Di mo, nawala ka pa. Ganda. Tingnan, lapo-lapo rin. Double fish on guys, oh. Oh, ha? Oh, di ba? Panis. Oh, yan. So, yan guys. First timer lang rin yan, no? Oh, first time, oh, di ba? Ayan. Pwede mo na i-unhook yan. So, yun, pares kami lapo-lapo. Oh. Di ba? Oh, ayan, oh. Honeycomb grouper sa English. Yan guys. I-unhook natin. Putang. Mamura ako eh. Wala kasi yung gripper ko. Putik, dat pala dinala ko na. Nandun eh sa motor eh. Putik yan, mano-mano tuloy. Aray ko. Doon na nga lang. Balik tayo. Oh, di ba? Dito. Pre. Ha? Ano mo lang. Meron yan. Hilahin mo pag ganon.